Felavei fakaʻoki lenei a tatou kāiga ki le vasa katoa lenei, ko ona malilie, ko lenei ka avatu. I muʻa kāiga o le kamata atu o le temi felavei lenei o tatou ki le afiafi nei, e fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki, ti mo le toe fai mai o lenei a fakafelavei. Ko ia ko le anoʻaga o le kamata atu o le fakatasi lenei a tatou kāiga, ko lenā se afalogo ke koutou tio mai ki ai, mo logo mai foki i le leʻo leia o le latio, na fia fakafelavei ki le tinana lenei pe ko se tupuna e maʻuli atu i ʻaluga i Taoa i Kaleveleve, ko Falavia Gata, o uiga ti mo le fafine Alepoʻou. I le aso nei kāiga, ua kaku mai muʻa ki lenei a le potu fenua o tatou i ʻaluga i Taoa i ʻAlo Aefai, ko Kaleveleve kāiga lenei, o lenei le tinana e tonatona atu mo au la, ko Falavia Gata. Ko ia i le anoʻaga o le fakafelavei lenei ka tou fakatasi mo ia i le aso nei, e ʻuluaki fai muʻa e avatu fai muʻa la fakaʻapaʻapa kia koutou fuli e tio mai, mo logo mai i le leʻo latio, mālō le anoʻaga leia o koutou kātaki, ti mo le taupau maʻu o le temi felavei lenei o tatou. Ko le maʻuiga o lenei fakatasi kāiga tatou la, ko le fia ʻilo la ki le anoʻaga o le kupu lenei, ko le Alapoʻou, pe ko le ā a le Alapoʻou i o tatou la i Futuna nei, ti mo leia foki lona afa atu, pe koi fai i lenei lakaga la tako nei o le maʻuli i leia temi, ko ia leia ka tou kaku mai ai o fakatasi atu i lenei le aso la mo Falavia. Kae Falavia e ʻuluaki fai muʻa e toe avatu a la fakaʻapaʻapa mo fakamālō lenei a apogipogi, mālō fai foki a lou maʻuli mo lau kātaki, ti mo le tali mālie o lenei fakafelavei. Io, mālō Apolisio. Maʻuli mo le anoʻaga o le toe fakatae mai mo le fia fakatele mai foki o ʻau o ʻasiʻasi mai kiate au. Felaʻaki ai fai foki a Tamole, mālō le maʻuli mo le kātaki. E matala kāiga ko leia lako kaku mai la, kae lolotoga fai foki gaʻoi a lenei tinana, a leia e tio mai koutou ko lana tutu, kae leʻese ko ia leia ka tou māsau ki ai, e aga pe la ku tuku atu, e kau fia ʻilo la Falavia, pe ko le ā le Alepoʻou. Mālō Apolisio. Ko le Alepoʻou, ko lona uiga i le fakafutuna, ko se taʻine e fakatoka fānau. Sanake, ko lona e ʻuluaki toe. Ti ko nā loa a nofo o lenā taʻine la, ku pati loa, ku mamae loa lona ganeʻa ka ʻave loa ai fakafānau. A tuʻu loa famili o sapena a ona kavega o taʻine, tafito famili o tagata. Ku aga loa ia o teuteuʻi fuli kavega, ko naunau o le gā toe loa leia e ka ʻave fānauʻi la, o ano loa taʻine la ia ki lopitali la. Kae nofo loa famili la ia i kāiga. Ka ku ano fai ai ia la mo tasi i famili o le tagata, ti mo ona tinana i ona famili. O kaku lāua ki lopitali, ko lona uiga leia, kaku atu loa, kaku fānau. Ti pati loa, ano la fakaʻilo ake ki famili o le tagata, ko lenei loa le toe kua tupu. Ti ko lenā loa le ʻau a fakaʻilo mai la, ku nofo famili la, ku teuteu latou. Sapena e latou ʻuluaki, ko le mafana. Ti lua, ko lona a kafe. Nā neʻa la e sapena e latou. Fakasao mai leia ku fānau la ti e muʻa atu muʻa a famili o le tagata la ia o ʻave muʻa le mafana la, mo neʻa inu kafe. O tuku atu loa ki ganeʻa leia ku fānau ai loa le taʻine la. Kae fai loa le ʻumu e famili o le tagata. Fai e ia lenā le ʻumu la, o suke, ti fanatu loa e ia. Ka ko le taʻine, ko le ʻuluaki mo se famili. Felaʻaki la mo famili o ona leia, o ona ai fafine la. Ti e fakatau fai ʻaki lāua. Fai fai a ʻumu a le fafine, fai a ʻumu a le tagata. E felaʻaki loa le agaaga leia o le teka leia o tatou la. Kapau loa ko le maʻu, ko le Alepoʻou la, ko le Alepoʻou la, ko le ʻuluaki a ia o le famili fafine, famili tagata, ti fakatau fai ʻumu fai lāua i nā le usu la. O ʻave lāua ki lopitali la mei mafana, ki kafe, ki ʻumu. E felaʻaki loa le agaaga loa le Alepoʻou, ko se ʻuluaki. Mālō, Falavia. Lenei loa ku matala kiate au, pe ko le ā le uiga o le ala poʻou i o tāua la i Futuna nei, i se kau pati ki ʻUvea. Kae kau fia ʻilo atu muʻa ki lenā loa le ala poʻou la, i leia la ka temi kua nofo mai loa ia tae logo tou la taga ko fafine faitoe, o kaku ai loa ki leia lana ʻuluaki fānau i lana ʻuluaki toe la. Ko ā fasiga koga e tau mo ia i temi lenā e faitoe ai la? Mālō Aposio. ʻUluaki loa, ko taʻine, ka kua tupu loa loʻona toe, ti pati loa matou i fakafutuna la, ku tō gaʻegaʻe. Ko lona igoa o lenā kupu la, ku gaʻegaʻe loa ia. Ku moe loa ia ki lalo, ku ʻiloa loa e famili, ko taʻine la loa ku faitoe. Tai filifili neʻa kai a ia, ku ʻosi koi loto a ia ki la neʻa la na ʻatu a ia ki ai loʻona temi mālie, ku neʻa faʻi ku fai e ia, ko kai faʻi ti moe, kai faʻi ti moe, ti fakaʻeteʻete gataʻa foki ʻana neʻa kai, fakalialia faʻi e ia ki neʻa fuli. Ko ai ki ane? O fai loa o moe loa ia na la ʻana la moe, Aposio. Ka ko taʻine leia, e sana ke ta ko neʻa ia no i natula o fafine. Ko tasi loa fafine, e tō gaʻegaʻe a ia, e igoa e tatou ko tō gaʻegaʻe. E gaʻegaʻe ai a ia. Ti ko tasi igoa ko tō fakapuaka. Ko neʻa igoa ko tō fakapuaka, ko taʻine, e se gaʻegaʻe loa a ia mo ko tinaʻe a ia. E puna maʻuli faʻi a ia, ko tapatā toe la ia i loʻona manava. Ti o ʻiloa ia ko fānau, ko tinaʻe a ia. Ko neʻa igoa e matou i fakafutuna i pati matou, e tō fakapuaka, e makeke. A ki le fafine ku tō gaʻegaʻe, a leia loa e moe ki le moelaga, e se toe mālie fusi neʻa ki te ia. Ti ko tasi fasiga fafine, ka ku gaʻegaʻe loa ia la. E ano loa i natula o fafine. Kae sakinake, ko natula loa leia e teitei aga fakafiakata foki ki tatou, pati tatou ko loi. Ka ko neʻa kua soko. Ko tasi taʻine, e tō gaʻegaʻe ia, ku vesia loa ia ki le ʻana ʻavaga. Sakinake, ku se loto ia ke nofo maʻuli ʻana la ʻavaga i fale, ke puli, ke puli, ke puli faʻi. Ti ko la foki neʻa lava o lana ʻavaga la, ku se koi faʻatali e ia ke tio ia ki ai, ku se fia fakasauga foki ki ai, e veli ai ki te ia. Ti ko tasi a fasiga tō gaʻegaʻe. E sakinake gaʻegaʻe fafine la ia, ti gaʻegaʻe mo lana ʻavaga. Sakinake igoa loa e tatou, e tō gaʻegaʻe tokalua e lāua. Fakatau gaʻegaʻe lāua tokalua. Ti ko na lāua fakatau gaʻegaʻe tokalua, o kaku ai faʻi lāua ki masina 6. A lāua fakatau fai. E moe faʻi lāua, ti gaʻegaʻe lāua, ti fika i neʻa mata faʻi lāua fakatasi. Ti ko tasi fasiga, e gaʻegaʻe tagata, kae makeke fafine. E felaʻaki leia teka leia o natula o tatou la. Kae ko neʻa e ku soko, ta ku tio mata matou, ti ku ʻiloa foki matou. Taga e maʻu ke ko ia tuʻuga neʻa e tau mo fafine fakatoko fānau, ala poʻou? Io, Aposio. Ti koe, e pati faʻi tatou, ko neʻa faigaofie, ko faitoe. Kae se ʻiloa loa e tagata la ia, ʻuluaki muʻa e tagata la ia, e ia loa loʻona kona mo loʻona mamafa, e tau loa mo fafine la. E ia ni tapu la, Favia? Io. Temi e nofo fanaʻaki e fafine la. Ti koe, Aposio, mālō. Ko lenā loa nofo felaʻaki loa o fafine ku ʻiloa loa e tatou ku gaʻegaʻe ku faitoe la, ti ko lona tinana loa pe ko lona tupuna. E ʻau loa fakamusumusu kiate ia. I toʻo i lou masina 1, o 2, o 3, ko nei loa fasiga lekula e tonu ke aga la koe o fai lou temi gaʻegaʻe ta sakinake, e pati loa siʻi matou, ko temi ai a leia e faʻu ai gā toe la. Ko na loa temi la, ke nofo fafine la ia, e se toe kai loa ia ki la neʻa la e pati matou, ka ʻosi kai tuna. Ti ka fesili atu po ko le ā e itaita mai ka ʻosi kai ta ko ʻiki tō gaʻegaʻe la ki le tuna, fakafelaʻaki fasiga agaaga fafine. Ti pati mai loa a fimatuʻa la ia po ko tinana la. E tupu la ku pati atu ka ʻosi ke kai ki tuna la, ta na tupu lou toe la o mata molemole. Ti ko tasi fasiga, kapau ko toe tama, ti tupu ai ia le soʻona kaukava. E sakinake ko na lekula la e tapu loa a lona fai ki fafine tō gaʻegaʻe fakafelaʻaki. Ti pati mai tinana, au se inu loa ko se fāniu e tikate. Ti fesili atu, o tupu ko le ā? Ti tali mai a ia, e tupu la ku pati atu ka ʻosi tikate fāniu la na e fānau ia ki loto la e o gutu lasi. Ko ia loa leia e pati siʻi tatou, kau toe fai la foki le toe gutu lasi o le malama. E sakinake ko agaaga e ana o pati fakalaaso. Ka ko maʻoki e Favia? Ka ko le mālō i Aposio, ka ko lenā le koga la, ku tio fuli faʻi tatou, e teitei ano o maʻoki. Io. E teitei ano o maʻoki. Tali, Ia tasi tagata, ko gaʻovi ki gā tagata fua, ka lasi lona fagutu. Ti tasi gā tagata ko e lasi ia, ko lona gaʻovi ki gutu ikiiki. Ti tatou, e fakamaʻoki e tatou ki neʻa la na fai e fafine na temi leia ku gaʻegaʻe ai la. Ti ko la fuli agaaga fafine lona temi leia e moe gaʻegaʻe ai la. E fanauʻi ai lena gā toe la, e folo fuli e gā toe la e na fuliaga ka fai e lona tinana. Kapau ko se fafine na moe ai ia, kae mafi ai ia, e tupu gā toe la ia, e se ko le mafi loa leia. Ti ka ko se fafine e gasue veli ai ia, e moe ai ia, tupu na lona toe la, ko le ʻuluaki toe gasue veli ai ia o lena le famili la ka tupu. Ti ko neʻa foki ia taʻaga masau ku fai e tatou fuli. Ko le ʻuluaki toe gasue veli ai ia o famili. Ta ko lona uiga, na tupu ai ia e ʻi tatou fakatonu atu o ona, tuʻu muʻa ko ona fai le neʻa la. Pe aga tatou fafagu ke tuʻu, e ʻi tatou na ʻita mai ai ia. Logo ai ko ikiiki ai, ka fakapoipoi tatou ki te ia. Ka saga nake ka aga e lagiʻaki ʻoki e tatou. Favia, malo a lau fai fakamatala. Taga ko kau matala loa kāiga, po ko le a e tautau pati ai le kau matuʻa o lenei lakaga, kau fai nei loa ki tau tupu, gasue veveli. Taga ko lenei loa lona maʻoki, ku fai atu lona tali, po lona fakamatala, e Favia. Favia, e fakamalo atu kiate koe, ke tio malima e fai, kua fakatuʻu atu i lenei le laku patiga taua la, kae loina atu e au koe maʻu ke tuʻuga neʻa ke fakamatala ki lalo poʻou la, kataki la o fakagata fai leia, talie ko le temi la, kua toetoe. Ko lena kāiga katoa le anoʻaga o le fia masau atu ki le maʻuiga o le alo poʻou, fakamalo atu kia koutou, na fakatasi mai mo maua lenei afiafi, ka i ai sona kupu fakamatala e tōtō atu ia maua tau tinana, kotou kataki ake ai, poloaki atu, kotou felavei mai ki se tasi atu aso. Ti ko le afiafi lenei kāiga e faigamalie ai ke tou laku pati ai, ti mo le potu lenei o Lufino mai le Hako, matala foki kia tatou e kau a Lufino kia latou ko tagata tō gaʻoi o Futuna nei. A leia e tou tafa mei le puleʻaga, ko ia Lufino, fakamalo atu. Malo fai lau kataki, ti mo lau kaku mai. O, malo Apolo. E ʻoatu la fakafetaʻi o le fakaafiafi la i le potu lenei o le lau kataki. Tuʻulaki la o maua i fakapuleʻaga. Ti mo le alofa i le Aliki o soli toko malolo, toe feala ke fakasoko ai a le felavei nei le afiafi la. E feaki Lufino, malie fai? Malie ʻoki. Io, ko na nei ko malie koe la Lufino. Lufino, ko le koga leia na tupu ai le fakasosa atu ki le potu lenei o ʻou, ke kaku mai ki le kāiga fai lenei o tatou la, ko le fia ilo fai ki lenei lau gaʻoi la, lenei lau tō gaʻoi i Futuna nei la, ko lena le anoʻaga leia o le koga leia kau loto ke ta lakulaku pati ki ai lenei le afiafi la, fakatasi ti mo latou fuli ko le kāiga e tio mai, mo logo mai foki mo latou ala i le leʻo latio. E kau loto muʻa ke kamata mai muʻa pe na fefeʻaki leia le kaku o le tagata o ʻou ki lenei le fakakaukau ke tō gaʻoi i o tatou la. Malo Apolo. Ko lona ʻuluaki leia Apolo, tumu fai kaia a se gā temi fakaiki fai ke laku atu ai a fakafetaʻi la ki le potu nei o latou e tonu ke ʻave ke fakafetaʻi mei le potu leia o le maʻuli fakafenua, potu o le maʻuli o le puleʻaga, felaʻaki ki le lotu, felaʻaki la mo fetaina mo tugaʻane po ko tinana e nofo i tuʻa puleʻaga, latou e tio mai. ʻAvatu alofa ki koutou. Koga la kua kaku ki le fakaafiafi la taina. Ko lona au toʻo gaʻoi mai fua, nanafi fua. Ka na kamata mai muʻa la na gaʻoi saʻele fai au penei ia fenua masani gaʻoi fakalogo la fai. Io. Kamata au la fenaʻaki. E logo fai au ki leia ku ila na gaʻoi. Ti ana au kole ki te ia, pe feʻaki pe ka na toʻo au sopenu, po ko a se neʻa fua e lau ʻatea la. Lau ʻatea. Po ko le fale ke solo, po ko le a. Io. Na, ko la ko lena kamakamata i ai, o ʻuluaki gaʻoi au mo le tagata ko Sosefo Akapone, ke taona. Ko le a gaʻoi lena e fai lena tagata? Ko le alo toʻo gaʻoi. E fai ala ko fale, ko neʻa fuli. Neʻa fuli. E, o ulu au ki le alo ala, toʻo ia au ke ano fai uila. Fai ia a uila la ke mumu saʻele o fale la. O fai au lena gaʻoi. Ko le fakamumu o fale e fai e ia mo kau gaʻoi. Ti ano o toso pena i la neʻa la, ko pena e toko ke fai e ia a piliki po ko a neʻa fuli. Ko loku lena métier e pati o le temi la ko le mane makeke tasi o Futuna nei ko au. Ko. Me siga vevaʻi ki alo. Ki alo. La ko lena faifai ai. O neʻa, maʻu mo kamio, ti vilo kau o taka i kamio la. Ei. Maʻu mo peletesi, na kau o taka i peletesi la. Fai atu la ku veveli masini la ia. Ti ano o ku i lalo o masini la. O faʻu e au. Feia. Faifai lena o gagaʻoi la. E sa na ke loku figaʻoi tali ko gatoʻaga faʻi o le maʻuli la. Ei. Ko le ā ke koga taina o lenei a le potu e māsau koutou ki ai i le temi la? A paʻaga. Leʻiki se fakaao matou i na temi la. Ko neʻa e lau foʻi matou, mo tou gaʻoi ku tio mai le fenua la. Fiafia ta ku taka ku gaʻoi siʻi. Io. Ko na neʻa, a neʻa e fiafia ko ki ai la ta ku pati mai ʻaloa. E mafia e le ʻaloa, pe neʻa. Ei, e nofo o fakagaʻoi ke maʻuli ai a finematuʻa mo toe. Ei. Na faifai o kaku a tuʻutāmaki ki lena tupuʻaga a Sosefo, masaki o tō lona potu. Ti ulu mai au nake a lenei a matuʻa Victor Piliala. Fakaao ake pe se mafai ka au gaʻoi mo ia. Ti au au la ko Victor ko ia e pule ti ko au e sō atu i lalo. Neʻa fuli e māsau e ki ai ti ko mo au e māsau. Ei. La mau le faifai ai. Fanofano. Ku i ai faʻi a koga faʻi ku se kei kāiga ma fakakaukau la. Ei. Ko kole atu ki te ia. Kaekae fakalogo ki te ia. Ku loto faʻi mo au la kau muʻa faifai tali sa. Ko na faʻi la ko le mavae mai e sapo au e lenei a taina faʻi ona Silva. O ʻave. Ko la latou e leia tio ki te au temi fuli e loto faʻi au ke gaʻoi, ke gaʻoi, ke feu faʻi kauga faʻi. Ei. Loku lena ʻave e Silva, o fai, e fai o le malaʻe vakalele, ko lenei gaʻoi lenei o le tepo la, ko na gaʻoi la e fai saʻele e au e mo tasi faʻi matuʻa, lenei matuʻa Maʻolisio, mei Nukula. Mei Nukula. Mau ana. Fai ana gaʻoi la, fulifuli. Gaʻoi la e tonu ke fai la. Fanofano i ai, kua nake loa e fakalavelave loa i Amiko, i le ʻaloa Tiaratagi Atonio. Pe se kau fina ke o gagaʻoi mo ia. E fai koloa loa Atonio ia. Na atu lena ako, ko kole ki matuʻa la. Ko la foki se māmalama oki loa ki fakaao o le koloa. Ti mo igoa la o neʻa o koloa la, e se lavelave fua oki, po ko ā. Ei, igoa Falani. Ei. Na, pati faʻi ke na ke au tai loto ke na ke au o takitaki i kau gaʻoi le Amiko la. Kalo, se ko le falasi olo leia. Ulu. O fakaulu, o pati mai Atonio e ke na ke au taku fakaʻilo mai loa la. Ku tau tio loa, ko neʻa kau fiafia loa ki la. Ei. Taku gai fakaʻilo mai mo totogi. Alo, e se tau a fenua loa e mo la totogi na nofo i au la. Ei, i la gaʻoi na fai ko. Na fai o i la ke a gaʻoi le. Ei. E fai o ko fai make ke mo loku figaʻoi. Ti ko le fakaʻilo mai le Atonio loa, a totogi, e tio ko la, Malia. A neʻa ko tau ʻaluga oki. Ku tio falā loa ko na lakaga. E, sina ko na. Ko tio loa ko ki lou makeke la. Na loa temi la Apolo. Ko neʻa loa e lua ku fai e au. Ko loku mafi la, loku figaʻoi la. Io. Mo le fafalā la faʻi, loku tio loa ki tau ʻaluga falā ke falā. Malia. La ko leia na atu ia e. Sina ke na ulu loa ki Amiko la e kau 95 la. Ei. Fai mei kau 95 la, na kau mālōlō mai i le 2010 la. Taku matuʻa loa a neʻa, a Kalapusi. Tio mo e koe. Kae fai au i Amiko la, ko Atonio faʻi e pule, pe masani faʻi, ti ko au e olo atu ki ai. La mau lena fai i faʻasiga gaʻoi fuli o koloa, o ako mo au ki palau e fakafalani o koloa. Ei. O poto atu ai mo au. I fakaao ano, ti kua ano ko uta la ko leia e fakaao ia uta la. O lona ta fakatalitali uafu. Sua o neʻa ke katoa, ti ʻave ki kola, fakapiki mo totogi. O ʻave loa te kilo e ke au fenua la e tio e ki lona gila la e fifai ki ai. Ei. O gagaʻoi ai la ko mea, o kaku mai loa ki le eso to gaʻoi ai la ko, na feaki loa le kaku loa a lou fino lena le manatu la ki toko. Ko le kaku mai loa ki na fetuʻu kau 95 la. Ku i ai loa ga tuʻutāmaki a loku soki teo. Ko kuaga oku la, ku lavea loa, e, masaki. Ei. E fai atu au le, a le fai to, e na fai e le ti tonoa. Sa na ke ka masaki faʻi au te iva sa fuli. E, tau tio loa, ko fakalogo la loa, e se kei mafai. Ei. Fakaao loa au ki na loa, ko la ka mavae mai faʻi o. O faʻi takataka mo faʻi tafa, e, ke maʻu siga mālōlō, e, po ki soko atu la pe feaki. La ko lena au fafo, takataka saʻele i ai. O neʻa, ti ana saʻele faʻi o i la po ni kule po a neʻa o gagaʻoi saʻele i ai. Ti e mo taina faʻi oku kamata toʻo gaʻoi saʻele, ko Mike. Ei. Ko Haʻamahina. Ti kua na ole piki saʻele faʻi i ai, o mau gagaʻoi saʻele tokolua. Lena, kaku mai loa leia ki le 2015 la. Ei, ti tio loa ko neʻa la e kau mālie ia. Ti moli foki e ka taka mo au ke foli noa e. Ei. Ei, taka saʻele la. Kamata loa māua loa e tau taina i fakatuʻutuʻu māsau, ko māua la ka mā toʻo gaʻoi fakamaʻokiʻoki e. Faʻi ai loa. Nofo loa māua la, faifai lena. Kalagaʻi saʻele māua le fenua. Ke na ke ko fale ke fakatuʻu, ko kauaʻa, pe ko ā faʻi neʻa e palu gaʻoi e ʻaoga ki fenua. O ano la maʻu la. Tai ko leia foki e, ko lo tatou fenua e, ko maʻu la foki alo, takataka la foki alo ke vale la fakatuʻu. Fai fuli māua na neʻa la. Ko feia? Ko na, fai e māua la i ai, maʻu mo gā kamio. Na maʻu feafeaʻi loa e koulua na gā kamio? Ko leia faʻi alo a le ano leia o gaʻoi fakalaisa le ki la faʻo e tau aluga atu. Te e gaʻoi loa e māua la. E si mafai māua lenei a gaʻoi lenei e fai e fenua nei penei e faʻo patolo la. A leia ni latou ʻaumai fafalala mei tea ma okioki la ti ʻau latou. E fai māua la, e māua la gaʻoi ki le na tau fasiga tagata la. Sana ke e igoa latou ko le sous-traitant. E lo māua la gaʻoi ki ai, ti ka tio māua la i ai sa na masini ki ona kāiga po se ā. Ti faka māua ke fai māua gaʻoi la kae mai a masini ma māua. Ka ano totogi la ki masini. Ko māua ke tiaki totogi neʻa, ko fafala ke ʻaumai a masini la po ko pulueti po ko le ā ke ʻaumai ma māua. E na, fanofano māua a gā kamio. Fai loa e māua la ko fai fale, ko neʻa fuli. Mo leia le fetuku sa le o koloa. Mo le neʻa, ko le fā tagata, ko le kamio fuli e nofo māua la. E kau e ni tagata siki neʻa mafa o ʻUvea mo Futuna la. Ko neʻa mafa fuli Futuna nei e siki e tai, e taka la i ʻaluga ʻoki. Ko ia siki ia fuli e na neʻa mafa la. Fanofano ia i taina. Ti maʻu mai gā faigamālie, maʻu mai ai ki neʻa gaʻoi. Gā kamio, a leia fetuku i sa le ki kili po ko one la. Na fenā fai lona faka, na fai fakulu pe na fai masini la. Io, na koga la. Tio fai māua, ti ka tio fai māua i taina ki la kāiga e tuʻu ai. Po ni masini e tuʻu, pe kua mate, pe kua. Ti māua kole ke toso fai māua la, e o fai māua tio i, o ani ki fasiga puleʻaki e ke fai e, na saga fai e fefela e tio fo mai. Na. O faifai atu la e kaku mai loa ki neʻa temi la. Ko leia koga leia ke masau ki toʻo gaʻoi la, ku pati o toʻo gaʻoi te gā gaʻoi tokotasi. Ko lona ʻuiga leia, fimalie a temi la, ta ku au fai foki mo matuʻa. Ti ku si kei gali foki mo le ano leia o fakalogo ki tasi la faʻi kilisitiano faʻi. Ku lagi tonu faʻi le a kita tuʻu ake faʻi a kita kauga. Ka ku kaekae, tonatona, ti ka ku pakia, ti moe, e fakalogo faʻi, ka si toe au loa se tasi aki gā aloa, o foki a kita. Foki a kita. Ai, si ko ia loa. Ko na ia koga la, o titio, ke sana ke fakatekateka fenei ki gaʻoi la, o igoa toe loa, ko tagata gaʻoi tou tafa la e, ko na faʻi fakakaukau la e. Ku si kei tusa loa foki mo le au loa leia, a leia loa si e patolo la, o foki a kita, ko le fā matuʻa e au mei fale, e pule e tasi gā famili. Ko na faʻi ia koga la e taina o le potu nei o le gaʻoi la. Mālō, Lufino, ko lenei kāiga kua toe fakakātoa mai foki Lufino, a le anoʻaga leia o le manatu ʻaʻana ki le koga lenei ko le toʻo gaʻoi tou tafa mei le puleʻaga la, talie ko lenei ona toe malili kese ake, ku fakalogo faʻi a ia ki lona loto, ki temi fakasoko ai ana gaʻoi mo temi, ka manamanatu fai muʻa. Kae Lufino, ko se ā sau fakatiotio atu ki lenei a le nofo, koutou loa, ko fenua, toʻo gaʻoi i o tāua la e Futuna nei, i lenei lakaga la, ʻuiga mo tafito la mo nei gaʻoi e maʻua e koutou. Ti mo le fakasaʻele. Alo, Apolo. Koga nei e ke visi mai ki ai la, e fakaalofa ai. Tai ko le maʻuli leia o tatou ʻUvea mo Futuna la, matala mālie ki tatou nei ʻUvea mo Futuna. Ko gaʻoi fuli e se gaʻoi e fai Futuna nei. Ko matou nei e fakalogologo faʻi, ka ku i ai se momoʻi neʻa, tio palupalu e matou i Futuna nei. Ko lenei o le fakamaʻoki e tio koe i temi nei, e se gaʻoi pe ko vele, pe ko tuʻa tafa, pe ko neʻa, ko ia e fai a gaʻoi. Ko le alo na au mei ʻUvea. Sakinake ko na temi a koga la, kei a gā faigataʻa ia o matou nei Futuna la, ko gaʻoi la faʻi, kei maʻua faʻi e nei fitaina mei ʻUvea la. Fuli gaʻoi nei temi la, e fai faʻi e nei fitaina mei ʻUvea la. Ko latou nei kei fakasoko ia, ti ka kua fia gaʻoi leia e matou, ti au kolekole ki latou. Pe mafai natou o motusi lua. Pe natou gā gaʻoi kae fakaano i la ke koga e neʻa la, sous-traitant la. Sana fenaki. Ka ki ma ki nei fuli a koga e sua e fe tatou ko marché la ia. Kei nofo nei tatou la leia ki se marché ku maʻua e matou Futuna nei, sana ke ko lasiga la faʻi e nofo e mo lenei faʻi faʻao mei ʻUvea la. Mei ʻUvea la, e. Ko koga na, mo tou tau fesili foki nei aso la, pe ko matou la ko ia e malilie, pe ko matou la e valea leia se maʻua e matou la. Pe ko le ā leia e toto ai la na saga e ko neʻa la e mafai faʻi ke fai e matou. Ka se matala matou ki matapā leia e tonu ke ulu i ai la. Ko na faʻi e koga e Apolo, fakakatoatoa i lenei koga e ke fesili mai ki ai la. Kae lolotoga nei koutou i le feafa o lenā koga la. E feafa nei matou, ta ko le fakakaukau matou la. Apolo, Ko lenei maʻuli o tatou i Futuna nei la, e aga malie. Talie e pela ku fakamatala tenei la nei, e au faʻi tagata fuli mo fafine fuli mei ʻUvea o fakasoko gaʻoi ti se veli ai ia, ta ko le laga o le fenua la. Ka ka na natu Futuna nei o ano gaʻoi i ʻUvea, e se kau lave foki, pe kei nofo i ʻUvea, pe ku ʻoki kapu mai. Talie e tagata o gaʻoi o le fenua. E felaʻaki faʻi. Talie ko neʻa fuli ʻaloa, ko le maʻuli la, e felaʻaki e tonu la ke maʻu se faʻa piesi, ke tokoi ki le laga o le maʻuli leia o le famili, o ano ki neʻa fakakolo, o ano mo le fenua. Ka ku tui pau koe Lufino mo nei gaʻoi maʻua saʻele koutou la, ku mafai fakasoko koutou gaʻoi leia o tatou la, ki nei gaʻoi ke pati ke. Ko nei a koga nei, ku naʻa i Futuna nei la. Ko masalo pela faʻi nei gaʻoi naʻa i ʻUvea la faʻi. Ta ku i ai a pele, ku i ai mo kamio, e se kei tōtō foki. Ta ko gā kauga teʻeki fua la e mafa la e fai e masini la ia. Ko kauga fuli ake la o le maʻuli la, pe le masani la. E fai faʻi e tagata la. Ka leʻeki se tagata foki e faʻo ki sila, tagata masani la faʻi. Ko e fakalogo faʻi ka paketi ke ano mo e, te au o fai. Ta ke ko gaʻoi lalasi anei ke masau tafito ki ai la Lufino, ali pe se mafai ke tuku mai ki koutou nei tou gaʻoi fuli nei. Ka i ai faʻi foki ihi gaʻoi fakalikiliki nei atu pilo, selevisi o tatou la e feʻaki ku i ai sa koutou tiute ki ai. Fakapuleʻaga. Fakalogo foki la ki le felogi la o koga fakapuleʻaga la ki nā koga la, talie ʻoki loa ai e, ti tuku mai e nā neʻa la pe tuku mai ki matou, ke fai ake ni gā devis, ke puko e maʻua ia. Ka ko koga nei ke masau ki ai la, e maʻoki ko e talie maʻua gā faʻa piesi ai. Ka ko leia la ku i ai foki a koga o fakafakolo, e sana ke i ai a masauga o fakafakolo. Ka i ai se gā fale gaʻoi e tuʻu i se fakolo, ti e ano na aliki la o kolekole, ko gaʻoi fuli o lenā a selevisi la. Ke tuku mai, ke puipui ai ana fanau o lenā kolo la. Ke ko le faʻa piesi la faʻi. Sana ke, ko la neʻa ko pena, po fakameʻa, sana ke e maʻua ai e ke tuku ki fakafaigamālie. A lenā ke fakafiamālie e kole leia a fakaaliki la mo le association o lenā kolo la. Sana ko nā koga la kua masau la ku ʻoki a nā koga e vevete ke tuku fanaki e fakafiamālie o nā koga la. Io. Logo e fua Lufino na o ke ulu atu faʻi foki pe lau pati mai o kaku mai ai ki lenei a le aso la. E ke tio ki lenei a le tō gaʻoi aʻau la, mo nei fetaina. Anei o ʻou e nofo i le tō gaʻoi, tō tafa mo le puleʻaga, e maʻua a se maʻuli mei ai? Koga nei o le maʻuli la taina, kau masalo e lasi a le faisala foki. Ko leia faʻao ai ʻaluga atu o matou la. E kapau e maʻua le maʻuli, ti fua loa la latou fai gaʻoi, ta ko neʻa fuli felaʻaki. Ti lalasi a tosi paʻaga la, e gaʻoi latou ki ai la. E feala ke maʻua a latou faʻa piesi, kae lasi ai foki ona vaega, e aga ia o vae ki ai, mo moʻi saʻele ki ai. Kae ko matou nei e nofo e gaʻoi mai ki tuʻa lalo la, fenaki o fai. E maʻua gā faʻa piesi, kae momoʻi saʻele faʻi talie ia ona koga, ko neʻa ke totogi, ko neʻa ke fakainu, ko masini felaʻaki, ko latou e au o gā gaʻoi tokoi mai. Ko faʻa piesi la ia, e maʻua faʻi gā neʻa fuli. Kae se ko neʻa loa ke gaʻoi faʻi au ai la nei, pati ko a fenua la pogipogi. Ko paʻaga, ko loi lenā e alo, ko loi lenā, ko fafala la ia. E aga faʻi pe lau gaʻoi le tafa la. Ka se aga ko e puipui, ti se aga ko o tausi, pe aga ko o puleʻaki, ti se fafala ia. Talie ko tagata leia gaʻoi fakalogo pe gaʻoi puleʻaga la. E lasi ake foki ti iloʻi ai lana fafala, talie e litogi ai la ko ana kalalau 8000. Ti ʻaumai e kalalau 8000 la i masina fuli. Ti ko ia loa e poto, ka se aga foki ia palu ana kalalau 8000, ti ʻoki ake fetuʻu la e ku nofo ai la. Mo le tuʻuga neʻa ai. Ka ki matou ai e, ko le gā masina ku ia gā gaʻoi, ko le gā masina ku moe mate ʻoki, ko le atu gā masina ku aso ai e lua gaʻoi, sana ko nā e koga, kae tonu la ke, ko le fakanono la faʻi ke poto kita lana fakatekateka foki. Ko lenei a le tō gaʻoi aʻau la Lufino, e i ai la ni ʻiki e natu o gaʻoi mo koe, pe ko koe faʻi tokotasi? Ko gaʻoi nei e fakasoko au la, sana ku nofo au la ko gā toe faʻi gā kau tupulaga. Io. E nānā ki latou la, kolekole ki latou, pe lotou fia gaʻoi. Mo ti kua, sana ke, e teka latou na, kua loa i lotou taka mumau la. Ko lona ʻuiga leia e se mafai ka oga o fakagaʻoi se tagata avaga. Io. Ta e se mafai ka oga o fai ona pepa la fakamaʻoki. Io. Ke lio na mota, na koga la. Ta ko leia e pati atu ʻaku la ke natou la i lalo. Ti ko leia gaʻoi mo gā kau tupulaga la. E aga o fakamalie a lotou kaukavaʻia. Tasi leia, kei kau māsau, fakafetaʻi sia ki latou. E fakaloko latou fanau. E mafai la ʻaku māsau, fakafetaʻi sia ki latou, ka kau kinakinau, ke kau ʻita. Ti mo leia potu la, ko gaʻoi ke fai ki ʻaluga. E kalaga atu, mafiti latou e fakasoko nei. Faigofie. Ka se pati atu, tau tio mai foki ki te au, po i le kakake la. Pe toe tau mutu mai foki. Lena, ko na fai koga, ko potu leia kau gaʻoi la, ko gā kau tupulaga, ko fā tokotolu, ko latou e gaʻoi mo au ki la gaʻoi e fai Saʻaleau la. Kapau e tonu gaʻoi vāsaʻa katoa, ti ko ʻiki a faiʻaga, ko gaʻoi masina katoa. Ti fela fai a teka o gaʻoi la, ke fakalogo fakanono fai ki leia maʻu o gā gaʻoi la. Maʻu o gā gaʻoi. Kae maʻu tumau fai gā gaʻoi le solo mai la. Ko lenei a solo mai la ta kua tio fakaʻoki ki maʻuli la fai, kua maʻu ke ko a kauga ka ku fai. Ti lasi e fai mo gā neʻa e maʻu e Saʻale e, ʻave Saʻale o gāuta, po ko a koga ke fakasoko e matou, sana ke maʻu e fai maʻuli la. Ti ko lau tā lenei Lufino, lou faiva la i Futuna nei fai, ke kapau e kalaga mei ʻUvea ti e kaku ki ʻUvea. Koga fuli e ʻalo e se mafai fakafiti loa matou nei e pati e toʻo gaʻoi la. Ko le temi lea e pati mai, ko gaʻoi ku maʻu e koe, po ko ʻUvea, po ko fea gā neʻa i ai. Pe pati mai ko faioa, ke no kita ki ai o la lava neʻa la i ai. Na ko le maʻu ai e ʻalo tai e felaʻaki a lenei a koga a neʻa e nofo ai matou la. Ti ko lenei kotou nofo, kotou anei e fenua toʻo gaʻoi o tatou i Futuna nei la, e kotou fai neʻa fakatasi ko ia, pe tasi faifai? Ko matou loa i Futuna nei, sakinake kei motou nofo, ko motou kautasi. Io. Motou kautasi, e faʻufaʻu matou, ko lona ʻuiga leia. Ke mafai ke motou vaʻe tasi, saʻele fakatasi, ti logo tasi, ko lona ʻuiga leia. Ka i ai se koga e mafai ke motou aga o tauʻi la. Io. Ti ke e makeke motou leʻo la, ti ke motou mafai ia. Ta ka nofo matou ki leia, takitokotasi la fai, maʻamaʻa fua, ti faigataʻa ai. Kae masalo au ko lenei kautasi, ku faʻufaʻu matou, matou fuli, ʻalo mo Sigave. Io. E faʻu ia lenei koga la ke motou feala ai, ke motou tauʻi ia le puleʻaga la ʻuiga mo faigataʻa ia la o motou maʻuli gaʻoi la. Ka i ai se koga e tio matou e tonu, ko matou ke neʻa. Ti ke fakalave matou, ti kapau tio matou ko te ala e se ti tutuʻa mai ia. Io. Ti ke malaga matou ki ʻaluga tou soso atu i ʻaluga ki te ia la. Ke tio ia la ko neʻa la, e ku itaita. Ti ku fakaloa se fakatuʻu mo lenei kotou kautasi la. Koga nei na ou fakatuʻutuʻu fai leke se maʻu loa se fetuʻu katoa. Io. Ka sakinake ku motou māsau e, ko nei fai e a loto e ke teka e a koga tai tio ko. Maʻu ke nei peretesi la i Futuna nei, kae teʻeki gaʻoi la ia. Ku se mafai fakagaʻoi o peretesi la ia. Tutuna nei mo tuʻu kamio, ku se kei mafai fakagaʻoi o kamio la. Ko na koga la, ku loto matou ki ai. Io. Ka i ai ni gaʻoi e toe fakasoko mai Futuna nei. Ti ke au fua te la ia po ko ai, o fai fua gaʻoi la, ko neʻa gaʻoi la, ko matou leia e aga o soli atu la. Io. Ke gaʻoi ia na masini la. Ka se toe au ia mo ni ki neʻa gaʻoi. Ta ka au la ti momoe fai ia la neʻa gaʻoi e. Io. Ka ke au ia la, o fakagaʻoi ia matou la neʻa gaʻoi. Pe ke au ia o tuku mai fua ka kotoa la ke gaʻoi ia. Ko i ke na puleʻaki. Fakamālō fai Lufino ki te koe ki le anoʻaga o le tuku mai foki ia nei fakatalitali ki le anoʻaga leia o le soko mai ʻe o le maʻuli o koutou anei, koutou fenua tō gaʻoi o tatou la i Futuna nei, ta ko lenei fai kāiga kua matala atu fai kia koutou, logo ai ona faigataʻaʻia la kae faiga fai, ti tonu fai ke fakafenaʻaki. Kae kau toe fia lave atu foki Lufino ki nei gaʻoi aʻau e fakasoko saʻele la, e i ai foki mo le tasi gaʻoi e kau fia ʻilo atu ki ai, e lolotoga fakasoko nei i lenei ia le fenua ʻou i Nukula, ʻuiga ki nei mataga mei ʻaluga la. Fakamatala mai muʻa a lena gaʻoi, talie ko gaʻoi lena ko koe leia e toe maʻu ai ia la. Pe ko ā gaʻoi ana e fakasoko atu ai. Koga nei o le fakolo kai fakaʻolo mo Tuʻisava kae kau maʻuli ai. Ia na gaʻoi ko le mataga o Nuku, ko le mataga i ʻaluga i Maʻuma. Ko se nofoʻaga mo se toʻa i le temi la ko le ʻaloa ko Kavausu. Io. Kae na igoa fai e fenua la ko le Koufulufulu. Ei. Ta ko le tagata e fai i ti fulufulu fai vele ulu e Matiʻininia. Ti ko lena loa ko le tagata la foki e ko lena la toʻa, ti se nofo i tai, kae e nofo ki maʻuga. Sana ko le faigataʻaʻia la e felavei loa mo le nofoʻaga ona la tai tonu la ko le ala la ke fai. Ko le ala la foki lasi ona gā mataga foki e ke pale ki ʻaluga. Ki ʻaluga. Ko na loa koga la tina ko lenei a le société, a le kautasi lenei o le Affaires culturelles. Ei. Na kaku ake ki le saʻaliki la o ʻuiga mo na koga la, ki lona faiga la ti la fakaʻio ki ai, o fai loa a na koga la, o fai a le devis o sanake o fai loa fakasoko ai loa e na gaʻoi la. Fakameʻa o le ala ki ʻaluga. Ia mo tuʻuʻaga o matapā leʻo i ʻaluga, ko na fuli a koga la ke teuteuʻi fuli a na koga la. Ke sanake ke toe liliu e, ke ʻanatu tagata leia e mamata la o tio la e, ti aga e iloʻia a siga fakakaukau e o lena faʻo i muʻa la ko fenua la ni popoto. Mo ko le toʻa la, mo le popoto la, mo lotou taʻataʻaga la, lotou maʻuli la malie e. Sanake mo le fale nofo lena o na Kavausu la. Na koga la ke aga matou fakamailoga, mo na fuli a koga la. Ti feʻaki lona fakamailoga koutou mo teuteuʻi lenei le ala e pale atu i lalo, o kaku ki le laumālie ki ʻaluga la? Ko le ā le fakakaukau na ke tio ki ai? Ko koga na ke faigataʻa e, ka ku fai matou faigaʻi e mo fai a sipule aki tai. Ko leia kamata atu le ala, na atu le maʻamu. Ei. Ka e no la i ʻaluga o telega foki leia i Nukula. Nukula. Ti na matou aga o kole faʻi ki na kāiga a latou kautele, ke matou aga o fakalaulasi o fai a na koga la fakamalo oki. Ei. Ko lona ʻuiga leia ka ano foki ko Sitea po ko Simatuʻa e faiga o fai lana ano la. O kaku atu ai. Ti ko le potu leia e pale o le ala ki ʻaluga la, ko le ʻUlufatu. Na iloʻi fai ko ala la ki le vao la. Ei. E ano fai tatou o pale felaʻaki. E tai fakalogo fai e na neʻa ki le ua o tagata. Ti ko leia loa e ku masau i ko le mataga la, e ano gā toe, gā taʻine liki, gā fafine, gā matuʻa. Ko na loa a pā fatu la, kua aga loa matou e o siso. Fakatatakake. Fakafaigofie leia le ano ki ʻaluga, mo le lei ifo mai la. Sana ko na koga la, ku gaʻoi e matou la loa o ke fuli malie, mo teuteuʻi ke meʻa, o ʻuiga mo le saʻele la. Saʻele la. Ei. Ke tatau faʻi le aso ua mo le aso la, e se mafai ke soko se tuʻutāmaki ki se tasi. Io. E ke fiafia Alofino talie ku lenei foki e ku ʻaoga mo lou tagata la ki lou fenua la, ta ko lenei koe ku fakasoko leia lou poto la, lou poto gaʻoi la ki le kolo ʻou. Koga lenei ʻaloa Apolo ku ke kau ki ai la, e pete la, ko le koga fakafiafia ki te au. Tai sanake e, ko neʻa fuli e fai e koe i lou makeke, ka kau ke fai e se neʻa, po ko lou loto fale la, po ko lou kolo la, ke tuʻu i ai, ti o mailoga lasi ake loa i ai. Ki lau ano leia o fai saʻele i gā neʻa po ko ʻUvea, po ko Numea, e logo, kae ko neʻa ia, ko neʻa tiʻaki faʻi. Ei. Ka ki lau ʻaumai leia o tuku i ʻoʻou la, e nake a taʻu tupu mo taʻu tupu, o tio ki ai, ti vesili, ti fakamatala atu, na nofo fua e mei leia fua, ko le ʻaloa la, ko le ʻaloa fakafelaʻaki. Ei. Ko na koga la e kau fiafia ai la talie ko lau pati maʻoki ʻaloa Apolo. Io. Fakamālō atu Lufino ki le anoʻaga o le fai fakamatala, ti matala Lufino ko lenei ia le laku patiga tauala, kua tautau fenua faʻi. Kae tuku la fakaokiʻoki atu ki lou potu la, ke tuku mai. Na i ai faʻi ia se mokomoko ʻuiga mo koga nei tā masasau ki ai, ki lou isitolia fulumalie lenei, le kamata mai lou tagata ki lau gaʻoi saʻele fatu la nei, mo lou fakamakeke tuku pau la, o lou fai tasi lakaga ku māmā mai, taga ku i ai nei ku logoi, ko lona ʻuiga, ku tonu la faʻi koe ke nofo ki latou nei, e tou gaʻoi i o tauala, ti mo nei a koga ke masau mai ki ai, ki gaʻoi e faigataʻa a le maʻua e koutou i o tatou le fatu la nei, tuku mai la lau mokomoko i lenei lau ʻatea. Mālō, Apolo. Ko le fakaʻamu faʻi leia e nofo matou aso fuli, Apolo. Pe se mafai, ko gaʻoi fuli o Futuna nei, ke tuku faʻi ke fai e tagata Futuna nei. Ko gaʻoi ʻUvea, e feʻaoga faʻi mo le faʻaʻoi ʻUvea la. Kae ko lenei e tio koe, kei taulalo e Futuna nei ia, fakatātā atu i ʻUvea. Ko le kau fakaʻamuʻamu i aso fuli. Na saga faʻi, ku feʻauga faʻi matou anei, ku maʻuli, ku toʻo gaʻoi Futuna nei la. Ke faifaitaki faʻi e matou, anei gaʻoi anei e fai Futuna nei la faʻi. Ke ʻau aga fakapiasi la, o maʻu e matou, ti teka i lenei motu o tatou la. Ei. Ta ko lona ʻuiga leia. E ʻau anei fetaina mei ʻUvea la, o gaʻoi, o ano latou mo le fakapiasi la ki ko la, kae teka faʻi tatou ki le masani la faʻi. Ko na faʻi a koga la, fakaʻamuʻamu faʻi o nei e koga e matou taka ai i gaʻoi la. Na saga e kaku atu ki se aso, ko koga ia, ko faigofie, ko la koga o Futuna nei la, fakasoko faʻi matou, ko la koga i ʻUvea la, fakasoko faʻi e na fetaina i ai la. Ei. E, na kua ʻapi ai foki. Ti nofo loa e fakalogologo. Po ko ai le ka maʻu ia la, po ko ai le ka sala la. Sala la. Ti ko se ā sau tokoi foki Lufino ke fia tuku atu ki nei fetaina ʻoʻou la, ki le anoʻaga o le soko atu? Ko le koga lenā Apolo, ke tagata fuli pe au la, ke faʻa kātaki, loto fiafia, loto mālie. E ko le koga leia e maʻuli ai amanei fetaina la i fafo la, ko le loto mālie faʻi mo le feʻalofani. Mo le vaevae leia o le maʻuli la. Kae se mafai kau kole feʻaki atu talie ku iloʻi ia koe, ko le paʻaga la ia e kau ai ia ki tagata tukipō la o le mālama la. Ka aga ia o tamate a le loto mālie o le tagata, ti mate ʻoki a le loto mālie o lona tagata, kae nofo ai la mo le loto veli ʻatā. Ta ko le alo ʻitaʻita a lenā a falā. Falā. Alo, mai Lekako, mālō. Fakamālō atu ki le anoʻaga o le fai fakamatala, mo le tukutuku mālie le anoʻaga o le laku patiʻiga leia ia tatou ki lenei afiafi. E toe avatu faʻi mo na fakaʻamuʻamu mālie ki kitakoe ti mo fetaina fuli koutou anei e toʻo gaʻoi o tatou i Futuna nei, anā faʻi a fakamakeke faʻi a loto fakakātaki faʻi, o aga faʻi pe leia ku ke aga o tuku mai i lenei afiafi. Kae fakamālō tafito atu Lufino mai Lekako i lenei afiafi ki le anoʻaga leia o lau fakakaku mai, o fakakoloa le anoʻaga leia o le talanoa, o le emisio laku patiʻiga lenei a tatou kāiga, ko le emisio fakaʻoki atu ai ia a tatou foki ki lenei vasaʻa katoa, ke manuʻia faʻi Lufino, a soko atu. Io, mālie. Kae tou soko mai kāiga i le lakaga nei ki le faiva mako. Ko le mako lenei ka koutou mamata mai ki ai, ko le lakalaka a le fakolo o Ono. Ko le lakalaka lenei a latou na tā i le fetuʻu lenei na fakamanatu ai e tatou i ʻUvea mo Futuna a le 50 fetuʻu o le tosi lao leia o tatou talu mei le fetuʻu 1861. Malie, malie. Kau kole atu ki koutou lea. Mako! Malie, malie. Malie, malie. Fakapale. Koutou mei Mafoa. Ke manako tatou ke ma fakaoki ki muʻa mo kau aliki la. Veteki mai. Malie, malie. E au koutou e kau tagata fai fakapale la mo tasi tio ke kan fafine, ke fui mo kita i le oki o le makona. Malie, malo ai a fakapale. Ti ia latou anei ko kāiga o tatou kāiga kua lotelete mai mei le solia e kau ai le tagata lenei ko Tufele Soane, lotelete solia i le fetuʻu lenei 2008, ko nā ona paaki taʻofi mai. À la retraite depuis 1992, après 31 ans au service de la nation, dans la caserne du 3e RPIMa, régiment des parachutistes de l'infanterie marine à Carcassonne, Soane Tufele remet les pieds dans sa terre natale. Un environnement qu'il a quitté depuis 1963, à l'aube de ses 22 ans. Soane reviendra deux fois sur Futuna pour des vacances, mais passera surtout toute sa vie entre la métropole, le Liban, le Tchad et le Centrafrique. 31 ans, c'est toute une vie au service de la mère patrie. Un record pour un militaire foutounien et surtout chez les paras. Officiellement, 805. Et ça veut dire quoi, 805 ? 805 sauts. Et ça représente quoi ? Ça représente le travail, premièrement. C'est moi le vétéran des parachutistes de Futuna. Mais j'ajoute un petit mot qui fait ma fierté d'être parachutiste. C'est moi le premier parachutiste de l'île de Futuna. Cet homme aux mille aventures en métropole, au Liban, au Tchad, au Centrafrique et dernièrement dans la guerre du Golfe en 1991, détient également un autre record, mais celui-là national. Être et durer, la devise des paras, une devise que Soane applique à la lettre. Il détient en effet le record de la longévité dans un même grade. C'est Paris même qui me l'a dit avant de quitter l'armée. T'as battu le record de l'armée française depuis Napoléon. Et moi, j'aimerais bien savoir, j'attends qu'il vienne me dire c'est quoi comme record. Et voilà, le record pour porter le même galon pendant 28 ans. Marié quatre fois en métropole, Soane partage aujourd'hui sa vie entre sa famille et le Malu du Fenua. Futuna qu'il portera dans son cœur, partout et dans ses missions. Le travail que j'ai fait, il peut récompenser un jour, et surtout mon île natale. Tout ce que j'ai fait à l'armée, pour moi et pour mon île natale. Et je suis très fier. Ti e kole masolo loa kāiga ke tapono atu ai a le fakatasi leia a tatou la i lenei afiafi, e tou fakalogo ake loa ki le taina lenei ko Paulino, ko le masolo lenei ko le Soamako. Paulino, tā mai la. Kāiga, ko le katoa mālie atu lenā o le emisio tatou na teuteuʻi ki le afiafi nei, fakamālō atu ki le anoʻaga o le fia fakatasi mai mo matou. Kae fia tuku atu i le afiafi nei a se fakakolekole o uiga ti mo le vasa katoa lenei, na ʻe i ai a se fakaaga o uiga ti mo le anoʻaga o le teuteuʻi o le temi felavei leia o tatou, ka taki mai ki ai, kae fakamālō atu ki le anoʻaga o le fia fakatasi tumaʻu mai mo matou i le potu leia o televisio, felaʻaki ai ti mo leia fakalogo mai i le leʻo latio, kae se galo ia la fakamālō e fia avatu ki le taina Tamolevai Maituku, felaʻaki ai ki le tuagaʻane lenei a Vaiofuliki, ki le anoʻaga o le tokoʻi mai ki le fakasoko atu o le gaʻoi. Fakamanuʻia atu kia koutou fuli kāiga a le fakaʻoki o le vasa lenei, alofa mo poloaki atu, koi tou toe felavei vave mai faʻi ki lenei.